Estas son las cosas que solamente entendemos nosotros los colombianos, porque usted por allá en otro país no va a ir a decir esto. Comenzamos cuando un man es infiel, que llegan y dicen que ese man es muy perro. ¿Usted cree que en otro país le van a entender eso? Ay, pero cuando está haciendo sol pero parece que va a llover, uno llega y dice que eso es puro sol de agua. Usted dice eso en otro país y deja a todo el mundo volando. Y uno cuando estaba en el colegio que pidiendo el cuadre, vea, eso solo lo entendemos acá. Ay, pero cuando usted va a una tienda y le dice a la persona que va a dar una vuelta y ya vuelve, eso solo se entiende acá, que es que no va a comprar nada. Y algo que solo los colombianos entendemos, y eso que no siempre, es cuando le dan los vueltos a uno en la tienda, eso que 3 para 4, 6 para 8, uno ni siquiera entiende.